Donbass boyunca yañı añlaşmanıñ qabul etilmesi yersizdir. Ukraina öz sıñırlarına irişimni elde etmeli. Bunıñ ile Kremlge qarşı cezalar tek Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesinden soñu lâğu etile bile. Bunıñ aqqında Almaniya kantsleri Angela Merkelniñ Rusiye prezidenti Vladimir Putin ile Soçide keçirilgen körüşüvinde söz yürsetildi. Bunıñ ile Ukraina şarqında zıddiyetniñ al etilmesi boyunca Norman ve Minsk formatlarınıñ işi Frenkistannıñ saylavlarından soñ daa da devam etecek, dep bildire Merkel. Qayd etkeni kibi, vaziyet tek siyasiy yollarnen çezile bile. Öz nevbetinde Putin Ukraina nezareti altında olmağan territoriyada OBSYE eyyeti maşnasınıñ patlavını taqiqat etmege çağırdı. Patlav sebebinden bir nezaretçi elâk oldı, ekisi yaralandı.